Канмалли кунсенче Раҫҫейре ҫамрӑксен кунне уявларӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарта та. Кунта сӑрӑсен фестивалӗ иртрӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, илемлӗ кулӑ вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Шупашкар ҫамрӑкӗсем ҫуллахи пӗр куна тата та хаваслӑрах, капӑртарах тума шутларӗҫ. Холи сӑрӑ фестивальне пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Холи Индирен килнӗ йӑла-йӗрке. Ӑна ҫуркунне уявлаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра чирлекен йышлӑ пулнине кура типӗтнӗ курӑк пӗрчисене пӗр-пӗрин ҫине ывӑтнӑ. Паян ҫак уяв хӑйӗн авалхи шухӑшне ҫухатнӑ пулин те тӗнчипех сарӑлнӑ. Ҫынсем пӗр-пӗрне тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа сапаҫҫӗ. Ҫак кун пурте ирӗклӗ, хаваслӑ, никамӑн та хурлӑхлӑ пулма юрамасть тата пӗр-пӗрне ҫиленмелле мар. Ҫавӑнпах сӑрӑпа сапнӑшӑн кӳренмеҫҫӗ, пачах тепӗр майлӑ. Сӑрӑ сапакан ырӑ сунать теҫҫӗ. Сӑрӑ фестивалӗ Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут иртет. Республикӑра пурӑнакансем, уйрӑмах ҫамрӑксем, уява килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Йӗркелӳҫӗсенчен пӗри Василий Федоров пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек уявсене пӗччен ирттерме ҫук. Ҫавӑнпа та Ростелеком компание шухӑша пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул тӗп спонсор вӑл. Ҫамрӑксен пуҫарӑвне яланах хапӑл эпир, теҫҫӗ Ростелеком компанире ӗҫлекенсем. Фестивале килнисем Раҫҫейри чи пысӑк провайдер парнисене те ҫӗнсе илме пултараҫҫӗ. Пурте Ростелеком баннерӗ умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Халӗ ВКонтакте сайтра Ростелеком страницинче сасӑлав пырать. Ҫӗнтерӳҫе шӑпах эсир палӑртатӑр.